Біз келдік. Но біздің лайнер. MSC Европа. Қазір таңнан бастап регистрация жүріп атыр. Түскі 2-ге кіріп бітуіміз керек, 2-ге дейін регистрациядан өтіп. 2-ден кешке жақынға дейін орналасамыз. Алла берсе кешке сағат 6-да Барселонадан аттанатын лайнер. Мына елдің барлығы тіркеуден өткелі тұрған. Онда біз багаждарымызды өткіздік. Қазір біздің каютаға өздері апарып қояды. Жүктерімізді тапсырып бітіп, енді қазір мына жолдармен жүріп отырып, регистрация жасаймыз тағы. Но біздің лайнер. Қазір біз нөзеден арғарай өтіп, ішіне кіреміз. Aprenderlo justo. Buenos días. Mapa de la ciudad. Мына жағын жақта ұшы. Алла қаласа осы лайнермен жер орта теңізінде 6 қаланы аралаймыз. Біздің құдағдағилар. Біздің команда. Мен мұндамын. Мен 511, где-то вот здесь я. Вот она. 511? Да. Кажи хаварам. Вот. Мне жерге. Екінші каюта мынау біздікі. Мынау құдағилардікі. 18-де міне буфет деп тұр. Регистрация өтіп кіргеннен кейін бөлмемізді тазалап жатыр екен. Мынау лайнер жарым күнге дейін кірмейсіңдер деді каютаға. Сонымен тамақ іштік барып. Мұнда бассейн. Мынаның іші жабық бассейн. Сырта ашық бассейндер. Жер орта теңізі. Алла бұйыртса ертең жер орта теңізімен біраз елдерді, жерлерді, қалаларды аралаймыз. Мынау алдымыздағы тұрған отель. Барселонаның арнайы тұрған салған отелі. Жоғарыда тренажерный зал бар екен. Елдер спортпен шұғылданып жатыр. Мына жерде су, ыстық су, суық су, кофе, лимон, ыстық сүт, суық сүт барлығымды тұрады. Осыны ала бересің. Лайнердің 6-шы қабаты. Мұнда ресепшн бар. Келесі күнге қыдыратын қалаларға, соған әртүрлі мәселелерге байланысты осы ресепшнда алдын ала тапсырыс беріп, барлық мәселелерді осында шешуге болады. Мынау кинозалдар.
лайнердің алтыңғы жағына келдік біз уже. Елдер пицца жеп атыр. Мұнда бәрі тегін, қаншалам десеңіз де жей бересіз. Мұнда бутиктер. Киімдер, сумкалар. Мұнда шоколадтар. Мен YouTube-тан көргем. Қазір өз көзіммен көріп атырмын. Тәттілер. Ола. Шоколадтан мынандай гүл жасап қойған. Шоколадтан жасалған туфли жегілеріңіз келе ма? Әртүрлі тәттілер, шоколадтар, печенье. Осы лайнерді өш жерде дайындалған. Мұнда лайнердің макеті тұр. Мұнда молочный шоколад. Ең қызық не мұнда тұр. Шоколадтан жасалған ақ балық. Шоколадтың аквариумы. Шоколадтан жасалған скат балықтар. Кондитерлердің шеберлігі таң қалдырады. Шоколадтан жасалған балықтың қаңқасы. Қанда керемет. Біздің каютаның нөмірі 14-ші палуба 542-ші каюта. Қош келдік каютаға. Каютамындай. Екі адамдық. Түрде құдашам жатыр. Мұнда шифонер. Бір жағынан да киімілеміз. Екінші жақтары полка. Сейіпке алтындарды, евроларды тығып қоямыз. Мұнда жақта телевизор. Мұнда күндегі
программалар тұрады. Холодильник. Мында холодильник бар. Су ана мына. Ішінде, иә. Су, сок. Барлығы толып тұр. Мына жерде. Мына жерде ашасында. Мына кармашкасын ашсаңыз, мына жерде фен бар. Мында косметиканы мына қоюға, қайна боянуға. Мында су, мұз, су шуге. Туалет. Мына жақ туалет, ванна. О, керемет. Орамалдар ілініп тұр. Вот. Керемет. Душевая кабина. Төбемізде құстар ұшып жүр. Барселонадан бір сыпыра ұзап кетіптік. Күн қандай керемет батып баратыр. Күн керемет батып баратыр, е? Қып қызыл керемет. Барселона бір аптадан кейін кездескенше. Іште елдің бәрі бассейнге түсіп жатыр, жакузиға түсіп жатыр. Біз театрға келдік. Қазір 7:40-та. Спектакль мане екенін білмеймін. Көреміз қазір. Бұл театрға 3000 адам сияды екен. Спектакль басталуға аз уақыт қалды. Адамдар тола бастады. I won't tell you why. Why? If we're